Mertuanya. Kurap. Hah? Situ tuh. No, no. Nah. Gitu. Eh, Pansip. Ya ilah, ya ampun, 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 ampun. Tenang, tenang. Ampun, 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 ampun. Nih, Hansip keamanan sini lo tahu. Ampun, ampun. Eh, bisa. Bapak betul-betul mau jadi Hansip? Lah, kapan yang minta dari tadi? Kira-kira kalau jadi Hansip di desa sini mau nggak? Dari tadi Pak saya ngomong supaya saya dijadiin Hansip. Begitu teh. Susah orang kalau nggak mau mah ya. Ya. Tadi katanya baju boleh ngutang suruh jadi Hansip, sekarang nggak mau. Mau, Li! Lah, Pelan-pelan aja ngapa bang ngomongnya? Daripada punya pakaian begini umpamanya dipakai nggak ada namanya surat anggota Hansip. Nanti kalau ada pembersihan atau ada apa bisa ditangkap. Makanya supaya saya dari tim keamanan kasih anggota yang tetap. Tuh, supaya saya kerjanya giat. Mendingan jadi Hansip di sini. Ya ilah. Nah sekarang gini ya, kalau bapak betul-betul mau jadi Hansip, Ah, pertama itu modalnya banyak. Fisik, mental harus kuat. Fisik, mental harus kuat. Lah, apabila ada musuh tanpa senjata menghadapi, bagaimana caranya? Sekarang mari. Hansip sekarang, apalagi Hansipnya, abrinya juga udah nggak perang, musuh udah nggak ada. Sok tahu ah. Buset, lah gua sebelumnya lu makan garam, gua udah makan gula manis. Aduh. Ini bercanda nih, Mbak. Lah bukannya bercanda, gua mah kenyataannya. Coba garam lumut aja, ledes bisa mulut lu. Ini jangan sampai PRT negor saya. Saya yang malu. Iya. Sekarang begini deh. Kondisi badan terutama harus prima, harus kuat. Bapak harus push up. Push up. Belinya di mana, Li? Dari dulu lu bilangin push up itu kalau ini gua udah beli. Mana belinya? Toko mana? Warung mana? Gua pengen tahu. Gua kalau nggak dua raka, gua gambar nih akhir-akhir ini. Lah push up beli. Bodong, mati, ngapa lu? Lah, mertua dibodong-bodongin. Ternyata yang mitoha, kan itu teh minantu. Nih, maksudnya begini Pak RT. Oh, Jangan sampai Pak RT negor saya. Mertua ini dia yang jadi sama lu ini anak dia bener apa bagaimana lu? Ya, emang anak dia sama bininya orang sono, yang orang Jombang. Nah, dia ini mertua bener. Lah mertua bener, lah masa ilo kan mertua gila. Lah mertua bener lah bagaimana sih? Jadi bini lu apa dia? Lah anaknya dia. Anak, anak. Hah? Anaknya dia jadi bini saya. Berarti itu keponakan. Ponakan. Mertua samping. Mbak, bilangin, Mbak, bilangin, Mbak. Saya mau darah tinggi, bilangin, bilangin. Ini mantu saya. Hah? Dengerin tuh. Bininya anak saya. Ini mertuanya Mali, bapaknya anak saya. Ini sebenarnya ini. Jadi yang kawin sama Mali nih, yang jadi bini Mali anak bapak bukan? Iya, anak gua. Hah? Yang itu yang si Omas. Iya, anak gua itu. Jadi bukan anak bapak? Anak gua. Tak aja orang ngomong kan nanya dia itu. Iya, kan gua anak gua, anak gua. Lu jadi ribut sama gua nih, Li. Ini nanya bener-bener loh. Ya, jadi kagak ngenakin ya. Lah gua datang kemari diseksa gua. Dia budek. Ya. Iya. RT yang budek saya. Sekarang udah pusat, Pak. Jadi bagaimana pusat-pusat itu? Besok latihan lompat. Oh, lompat, lari ada logakan lompat. Dari pun kelapa ke bawah. Cuma bukannya lompat, bunuh diri sama dia, dia. Malah bawa payung. Lah bawa payung juga emang hujan. Pada dari pun kelapa nih, pula. Bapak mah emang orangnya kecutan, takutan kalau diajar-ajarin marah, pengen jadi Hansip. Tiba lompat dari pun kelapa ke bawah takut mati. No, siruan. Dari atas pun ringin jatuh ke bawah. Nggak mati? Mencret. Om bilangin nggak tahu. Mau mencret. Udah kalau begitu, namanya kalau benar-benar anak mohon cuman periksa dulu, ya. Periksa apanya, Pak RT? Badan. Ya nggak boleh sembarangan biarpun Hansip juga. Iya, Pak, benar. Udah Besok impus. Lah. Lah. Lah emang gua meriang panas. Yang diimpus mah meriang panas, muntaber itu diimpus. Lah orang sehat walafiat. Ya. Periksa mata ya. Gimana kira-kira Pak RT? Gimana kira-kira? Katanya udah payah, Li. Katanya udah payah, Li. Udah payah bagaimana? Kayak udah kayak bandeng seminggu udah. Murek lah, ini udah kayak. Lah gua tinggal meremnya doang, Li. Lah bandeng seminggu udah putih. Ayo, sekarang nih ikutin saya nih. Push up itu kaki ke belakang, tangan ke depan, pandangan ke sana. Jadi ngoyor. Disuruh up ngoyor. Kaki ke belakang ngembat, lah tangan ngeriuk lah. Jadi kayak ngojay. Nih, tuh, begitu tuh. Tuh. Jadi kaki sana, badan serak. Tuh. Gitu, 10 kali, 10 kali, ayo. Oh, nyium bumi. Ya orang modar. Ayo. Besok ini ya. Hah? Hari Minggu makan namanya pre ya. Hari Minggu pre. Hari Minggu. Heeh. Pre. Pre. Jadi ini apa namanya, kita gerak jalan, latihan jalan. Hari Minggu latihan Ya, jalan. Dari Cipanas ke Bogor 4 kali balik. Ya jangan dah, jangan diajak dah. Mati di jalanan yang udah begini udah. Di mana? Sono, coba. Sakit aja gua mertua dah. Latihan di mana? Orang-orang pakai sepatu sendal jepit. Lu seimbang, lu kena ini ketemu ya, Li. Ya ketemu orang mertuanya. Kurap. Hah? Situ tuh. Sono. Nah. Gitu. Pansip. Ya ilah, ya ampun, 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 ampun. Tenang, tenang. Ampun, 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 ampun. Nih, Hansip keamanan sini lu tahu? Ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Emang saya tahu apa? Emang macam-macam datang kemari. Emang saya tahu apa? Pak RT, biarin, Pak RT. Emang saya tahu apa? Orang saya nengok ke atas, jangan tiduran di situ. Ya elah lah, gua diterjang sama juga kali ini sama mesin giling. Ini Pak. Pak Hansip. Ini ngomong-ngomong dapat Belanda dari mana sih? Gua bukan Belanda, Inggris. Itu putih begitu kayak soun. Lin. Hansip Prabu nih. Hansip? Hansip Prabu. Prabu apa? Prabu Anom. Baru. Baru. Hansip Prabu baru A. nih. Hansip baru, jangan Hansip Prabu. Oh, tampaknya kayak mertuanya Bung Mali ya? Nah, lo kenal. Oh, Pak Bodoh. Pak Bodoh kan? Bodong, bodoh. Iya, Mak. Lin, pengen punya mantu Mali, gak Mali dibeli sama dia. Lah, duit dari mana, Teh? Saya nggak beli mantu, emang saya udah kemampuan. Ini SM ngomongnya macam-macam lagi ya. Kalau gitu Bapak Hansip sekarang udah nambah. Dia mah karena tetap emang pakai pakaian begini, makanya Mali beli gitu. Wah, bawa tambang. Oh iya bener bawa tambang, mana udah tua, bobok bingung gantung diri. Bapak, bapak. Ya elah, ngapa jadi marah-marah mulu sih? Ngomong Indonesia bermacam-macam ya. Bawa bodongan ya. Saya Pak Bodong, Pak RT. Bawa bodong. Ngomong-ngomong saya mau laporan ini. Nggak ada, Pak. Begini, Pak. Ada kejadian. Hah? Di desa mana yang kurang ajar? Siapa tenggelam mana, juara mana? Tahu kagak nyampur aja. Ada apa? Begini, saya di rumah sekarang lagi kagak betah bener Hansip. Bener-bener kagak betah dah, bener-bener nggak betah dah, nggak. Nggak betah lu mau kemana lo? Ini gampang sekali. Kalau nggak betah Kalau ditanya. Saya kagak betahnya mau begini, Pak Hansip kagak betahnya sama saya biasanya. Kalau orang lagi ngomong jangan nyampur aja. Mali, jontor gua. Mali menampar bener ya. Ini emang soal merayu dunungan saya emang. Siapa yang ngerayu? Dunungan saya dirayu sama orang. Tuh lihat tuh dia tuh kurang ajar tuh, kurang ajar. Pukul, pukul. Pukul. Senang, senang. Ini Pak RT, ini orangnya Pak RT tuh. Ini orangnya Pak RT. Gua lagi senang, senang. Sampai pagi. Gimana dia nyeplokin orang ya? Hansip. Ketukar. Mau dia ke Bu Andil. Kira lo, jangan stempel-stempel bakal bini gue lo. Jadi nggak ketukar, Pak. Nggak ketukar kali hilang. Apa lo? Kesenangan orang lu ya. Hah? Bukan ngaku kesenangan. Emang tahu ini emang orang lagi nggak sehat. Siapa yang nggak sehat? Bantu saya, bantu saya duduk ini, bangun duduk. Duduk. Ada apa sih ini? Enak aja. Sehat, sehat, suami sehat. Gua mau kawin, tau nggak lo? Sehat, sehat. Siapa yang bilang sehat? Ini ada ansip ini, ada ansip ini. Mana? Ini bagaimana? Salah, salah, bukannya ini, bukan. Bukan ini. Pak Amir, Pak. Ini RT bagaimana urusannya sih? Waduh, waduh. Tenang, tenang aja kan. Tenang aja kan. Mau baik kan, mau baik kan? Udah, tenang, tenang. Gua lagi sehat-sehat. Ya mati. Orang mati. Ini ngapa nih? Ambil air. Ambil air, ambil air. Gimana nih, Bang? Lalu mati. Ah, pingsan, Bang. Air, ambil air, ambil air, ambil air. Gua kasih palanya nggak kena gua ketok. Ngetok kok kuat-kuat amat sih. Bagaimana urusannya, Malik? Hilang. Jangan. Jangan ke Jangan, jangan aja orang ngobatin, jangan, jangan. Sian. Ya, ya. Gan, Ering, Gan, sadar, Gan. Amir. Gan, Pak Amir, sadar, Gan. Ya, Gan, sadar, Gan. Amir. Ya, Gan, sadar, Gan. Nyebut, Amir nyebut Amir. Gan, Gan, siapa tuh, Gan, siapa tuh? Amir. Amir. Pak Amir, orang gede. Pasang musuh gue, Bang. Pakai gua air. Enak aja, nyalain gua. Tuh, yang ketok tuh, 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 tuh. Si. Ini megang gayung. Apa lu saya blokin gue? Gua yang ngebelain. Keluar dari sini. Dasar lu. Udah. Lu nya setan. Keluar sana. Ya. Pak Rin, Pak Rin. Ini benar, ini benar, ini benar. Benar, benar. Udah, udah, Gan. Udah, Gan. Udah, Gan. Udah, Gan, biarin, Gan. Biarin, Gan. Benar, ini. Ini baru kita punya dia. Tuh makan, tuh makan. Benar, Udah, Gan, benar. udah, Gan. Udah, Gan, sabar, Gan. Ayo, pegangin, pegangin, pegangin. Bawa, bawa, bawa. Jangan ini kecil, jangan balik lagi. Bang, ini bawa. Bawa, bawa. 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 Bawa ke dalam. Bawa ke dalam. Pak Amir, jemput Pak Amir, jemput Pak Amir. Iya, Pak Aja. Bisa jadi begini Pak RT nih. Bagaimana jadinya Pak RT nih? Ke sono. Aduh, udah, sono, udah, sono. Dorong gua aja licin, bego. Udah, udah. Oh, itu Pak Amir. Udah, jangan ngomong lagi, sono, pasti. Mali. Oh, Pak Amir diketok sama si Mali. Yang getok Mali. Dia sampai terjadi pingsan. Yang digetok Pak Amir. Iya. Jadi diketok jadi pingsan. Dua kali ribut bahannya nih. Ada pingsan Pak Amir. Iya, kan gua kata pingsan tadi. Karena siram waras. Iya, akhirnya dia ngamuk ngadat. Pak Amir siram. Iya, ngamuk ngadat. Orang dia lagi pingsan. Buset deh.